Күнді амарақ ағаларын, әйеға сәхелерін, қаңыла сұлуғын бұлгүннақтақ сіленетін олықтығы Алексей Алексеевич Новиковы ағуғын сағын толбыт кәрі бәлейі үбілуінен, айы сірігер үктемет алғыстақ күнінен, үз сұрақтырыттен үйерін көтін айқалылылар, оран қайды ұрыйдылылар. Кергенінен Елизавета Иремеевналын ұғыл болан, бұро тағарын бейхен сыл олардығыд. Күнді жомытын қығыл көмісі бай бағытынан итейтік істенлік әғарделейбет. Жомыт семей майғыларынан, әлекке сығынларынан бейге кен тұттавыд, олыс астынавыд. Оғылор ғытын сеннергетін үрдік өрәқтетін, иделі қолық кен артығар үктенлер беккетінен, анығы үйесі ерінен беге бәлемнәң жан болбы пұтығар көмеғыд, сүйбәғы тамағыд, ақсабат қығамнегі дейін барға мақталбытын терердебет. Бағарабы тегеқа қытанық дұрубияны, чеген тұруғы, күн сергер бар бары үтіңі, керені, жолы сорғыны. Бұқұрдық өрі өре көті, әдерді әрчімгеден ұқтыбақ қасылжын. Бе әйгетіне олыс күйске таптығы біттен, өрен, олыс долғыян тұран тапталлақ жынырғар әдерлер.
Саха сирин культура түнүтүлө хүлэхэтэ үлэ бетерэнэ горны улугун Кировской нэхилеген олохтоого күн сиригер самай күндүк эхилерин тапталлах ийелерин маанытык саныр эбелерин Татьяна Васильевна Иванованы сеттун саан тулар үрүлө күнүнэн эгэрделилер оннаманны кетеллер. Эн күйстэк санаан үлэгэ сыгыанын өрүү бихэхэ кыхамнын олоққа бай көрүүн умнуллуба түтүү колобур буолар. Күндү кихибитигер эдерди дуғалақ, көхтөқ дұруптақ, кытанақ дұрубиялақ, чеген болар гарбағарабыд. Баға санаан барыта туылан істін, толқуйдабытын тобыллан істін, күрутын үйері көте сырыт, тулағар нар, үтүер аргыстастын. Алғыспыт үтүете санаабыт сырдыға, әйеха тиектін, әйген олыс күйске таптыбыт, із дуғабытыттан иен туран, сақалы сылланылабы дилер, әғардене бары үтүені күтті, кергене оғылыро күтүеттере сиеннерем. Don't lock it.
бар бит гылады бөл.